Święta, święta i po świętach. A na poprawę humoru co? Konkurs. Oczywiście, że konkurs, ale tylko Mistral, tylko my? Nie, ze Znajdź Łowisko. Jeżeli nie kojarzycie jeszcze Znajdź Łowisko, to wbijajcie na ich stronę, a jeżeli kojarzycie stronę, to wbijajcie do apki, ponieważ teraz jest też apka. Tak? A tymczasem ja i Maja zapraszamy Was na konkurs. Wystarczy wejść na Facebooka Mistrala, na Facebooka Znajdź Łowisko, pod postem konkursowym napisać, z kim chcielibyście pójść na ryby i polubić oba profile. Tylko tyle. Do wygrania wędka, kołowrotek, plecak, różności, czyli czapki, czyli latarki. Zapraszamy Was serdecznie. Poprawcie sobie humor razem z nami po świątecznym obżarstwie.